Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain lu di mari? Mau bikin gua kasih lagi? Kagak. Nih, gua bawa ini rendang Padang. Dikasih si Mae. Yuk, langsung makan. Kebenaran gua belum makan. Ntar dulu ngapa? Nih rendang ada 3. Buat si Odi juga. Si Odi di mana? Baru aja pergi. Lo telepon dah, suruh dia balik lagi sini. Ya elah, pakai HP lu aja. Iya, gua masih di warung. Iya. Yang jual obat herbal buat sakit gigi. Iya, bentar ya. Habis ini gua langsung jalan. Gua ambil dah obatnya ke sono. Iya. Dari istrinya ya Pak Haji? Dari teman bini gua yang jual obat herbal buat gigi gua yang sakit. Ah, lu bikin aja sendiri. Kebeneran, gua mau nitip warung sama lu sebentar. Lama nggak? Iya. Kan gua habis ngomong begitu. Bentar. Ya udah tuh. Beh, untung ketemu Babe di sini. Ada apaan, Tat? Lu ada perlu sama gua? Ini Tati habis beli nasi bungkus buat emak, buat Teh Iyo, buat Mbak Yanti, sama buat Babe, Pak Haji Murad sama Pak Odi juga. Lauknya apa, Tat? Kata emak kalau buat Babe, Pak Haji Murad sama Pak Odi lauknya rendang. Pas dah. Gue emang lagi pengen makan rendang. Bilang makasih ya sama mak lu. Ya, yaudah kalau gitu Tati jalan dulu ya, Beh. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tis, Haji Sodik kemana? Lagi keluar sebentar, Bang. Bang Udin mau ngopi. Emang lo bisa bikin kopi? Iya bisa tuh, Bang. Kan tinggal buka sasetnya, terus diseduh sama air panas. Bang Udin mau dibikinin sekalian? Kagak usah. Gua kagak jadi ngopi. Bang. Ngapain kok bengong saja? Iya, Mbak. Maaf. Mau pesen cendol? Ya iyalah, Bang. Ngapain juga aku deketi kau, Bang? Berapa bungkus, Mbak? 5 saja. Sip. Silakan duduk, Mbak. Tak usah, aku berdiri saja. Bang. Cemana pula kau tuh, Bang? Kau bungkus cendolnya, tapi tak kau kasih manisan sama santannya. Maaf, Mbak. Bang, pikiran kau tuh buka bercabang sana cabang sini ya? Cemana pula kau ini, Bang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain lu di mari? Mau bikin gua kasih lagi? Kagak. Nih, gua bawa ini rendang Padang. Dikasih si Mae. Yuk, langsung makan. Kebenaran gua belum makan. Ntar dulu ngapa? Nih rendang ada 3. Buat si Odi juga. Si Odi di mana? Baru aja pergi. Lo telepon dah, suruh dia balik lagi sini. Ya elah, pakai HP lu aja. HP gua lagi dicas. Ya elah, Rot. Cuma masuk ke dalam aja apa susahnya? Pelit amat sih lu. Ayo masuk. Ngapain lu yang masuk sana? Ulu entis, ngapain kamu teh di sini? Kamu nggak ngojek? Enggak, Pak. Pak Haji Sodik nitipin warungnya sama entis. Masya Allah. Udah bapak aja yang jagainnya. Kamu ngojek aja sana, ah. Halo, Pak Ji. Apa? Nasi bungkus dari emak. Tunggu atuh, saya ke sana. Iya. Tis, maaf, Bapak mau ke rumah Haji Murad lagi. Katanya ada nasi bungkus rendang dari emak buat Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan, makan. Lu mau kemana, Tis? Mau ngojek, Pak Haji. Iya. Lu mau ninggalin warung gua begitu aja? Kalau ada barang warung gua yang hilang, lu mau ganti? Cendol manis. Tini. Neng. Bang Kasman. Neng dari mana aja sih? Di SMS nggak dibales, telepon nggak diangkat. Dari kelurahan ada kegiatan ibu-ibu. Ibu bos nyuruh Tini gantiin dia. Jadi Tini terpaksa ikut. Oh, berarti Neng sibuk banget ya? Enggak sih, cuma nggak enak aja kalau nerima telepon. Ada apa, Bang? Abang cuma mau ngasih ini. Kenapa, Neng? Nggak suka coklat? Suka, tapi kok coklatnya lumer? Kita makan aja duluan, kagak usah nunggu si Odi. Ogah kagak mau, itu namanya kagak kompak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ulu, udah pada nungguin ya? Edi, buruan duduk, perut gua udah lapar nih. Iya. Nih punya lu. Ya. Ini lo, Rod. Masih panas nih. Nih gua. Masih panas. Kenapa lu? Kok gua telur dadar sih? Udah, makan aja. Gratis ini. Rod, lu tukeran dah sama gua. Ogah, gua lagi pengen makan pakai rendang. Di, lu aja dah tukeran. Ulu, babe, saya juga sama, be. Pengen pisah sama rendang. Kita makan yuk, emak udah lapar. Tat, lo kagak salah nih ngasih nasinya tadi ke rumah babe? Enggak, Mak. Lah, kok nasi mak direndangin nih? Lo balikin deh ke rumah babe nih nasi rendangnya. Nggak apa-apa kali, Mak. Ya, mak kagak enak, Tat. Masa ngasih dua orang nasi pakai rendang, satunya lagi nasi pakai telur? Mau pulang, Dad? Iya, perut gue lapar. Makan ketoprak dulu aja. Boleh, tapi gratis ya. Oh, enak aja. Gak asik ah. Asik kenapa lo? Gara-gara ada jagain lapak, gue gak bisa kemana-mana, Bang. Ya emang begitu. Kalau lo jadi orang kantoran, lo seharian dari pagi sampai sore di belakang meja. Nah, kalau kamu jadi supir truk, kamu bisa berhari-hari duduk di belakang setir. Yang sabar atuh, Mot. Iya, gue bosan aja. Mot, emang begitu kalau lo mau maju. Kalau lo agak mau, no, lo dagang koran lagi dan lampu merah. Balik lagi ke lampu merah. Ogah. Ojek, Bang. Pulang, Bu. Iya, Bang, mau pulang. Pulang ke rumah? Ya iyalah, Bang, mau pulang ke rumah. Emang mau kemana lagi kalau nggak pulang ke rumah? Iya. Ayo. Man, lu kenapa lagi? Tadi gua ketemu Tini, Det. Terus? Pas gua kasih, coklatnya meleleh. Emang lu taruh mana? Di sini nih, dalam laci nih. Ya elah, Man. Coklat lo taruh laci ya meleleh lah. Kenapa nggak lo taruh aja tuh di termos es lo? Alhamdulillah. Udah, Im. Makan aja pakai telur dadarnya. Erot, gua kagak mau telur dadar, gua lagi pengen rendang. Ngerti kagak lu? Lu, be mau kemana? Mau pulang. Assalamualaikum. Salam. Beh, Tati baru aja dari rumah. Ngapain, Tat? Nganterin nasi yang lauknya rendang. Kata emak nggak enak kalau dua orang dapat rendang, satunya dapat telur dadar. Pantasan, gua dapat telur dadar si Odi sama si.